הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת תענית, דף י"ד, 17 שורות פון אויבן. יעצט וועל ארום רעדן אויב פרויען וואס ווארטן קינדער, אדער געבן צו זייגן פאר קינדער, צו זיי דארפן אויכעט פאסטן ווען בית דין איז גוזר תענית, ווען ס'איז דא א גזירה ווען ס'רעגנט נישט. תני חדא האט מען געלערנט אין איין ברייתא עוברות טראגעדיגע ומיניקות און זייגעדיגע מתענות בראשונות די ערשטע פאסט טאגן דארפן זיי אויך פאסטן ואין מתענין באחרונות און די צווייטע די לעצטע פאסטן זיי נישט. תניא אידך, א צווייטע ברייתא האמיר, מתענות באחרונות אז טראגעדיגע פרויען און זייגעדיגע פרויען פאסטן די לעצטע, ואין מתענות בראשונות, שוין א סתירה. א דריטע סתירה ותניא אידך אז אין מתענות לא בראשונות ולא באחרונות. ענפערט די גמרא זייער א שיינע תירוץ אמר רב אשי נקוט אמצעיתא בידך. כאפ אן די מיטלסטע מיט דיינע פינגערס, דאס טייטש די מיטלסטע, ס'איז דא א ערשטע באב, א צווייטע באב, און זיבן אחרונות. סאו זיי פאסטן די מיטלסטע. קומט אויס די ערשטע ברייתא וואס שטייט זיי פאסטן נישט די ערשטע נאר אחרונות, דאס איז אחרונות. אדער זיי פאסטן נישט די ערשטע נאר אחרונות, נאכאמאל, זיי פאסטן נישט די ערשטע נאר אחרונות, אדער זיי פאסטן נישט אחרונות נאר די ערשטע, אדער זיי פאסטן נישט די ערשטע און נישט די לעצטע. דאס הייסט די מיטלסטע פאסטן. מ'הייבן אן א פרישע גמרא, ס'איז געשטאנען אין די משנה מה אלו יתירות על הראשונות, אלא שבאלו מתריעין ונועלין את החנויות. אז וואס? וואס איז געשטאנען אין די משנה שייע? מה אלו יתירות על הראשונות, וואס איז דאס מער ווי די ערשטע, די לעצטע זיבן? אז שבאלו מתריעין ונועלין את החנויות. לאמיר זען די משנה. אז מען לייגט צו נאך, נאך, קודם א בה"ב, נאכדעם נאך א בה"ב, און נאכדעם זיבן. וואס זענען די זיבן מער? אז מען איז מתריעין, במה מתריעין? ס'איז א מחלוקת, רב יהודה זאגט בשופרות, ס'איז א לשון פון תרועה, מתריעין. רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב אמר, נישט בשופר, בעננו. אז וואס? מען שרייט מיטן מויל, מען שרייט צום אייבערשטן, נישט מתריעין, מריעין, מריעין, מריעין איז. איז קא סלקא דעתך די גמרא האט פארשטאנען אין די הוה אמינא אז מאן דאמר דער וואס זאגט בעננו ער האלט נישט מיט שופרות לומר בשופרות און דאם און מאן דאמר בשופרות לומר בעננו ס'איז א געהעריגע מחלוקת אבער והתניא האבן מיר דאך געלערנט אין א ברייתא אין פוחתין בשבע תעניות על הציבור מ'מאכט נישט ווייניגער די די לעצטע זיבן וואס מ'לייגט ארויף אויפן ציבור איז מען נישט פוחת שבהן שמונה עשרה התראות אז ביי יעדע תענית איז אכצן תרועות, תקיעה תרועה תקיעה, תקיעה, מ'לייגט דאך צו זעקס ברכות ביי שמונה עשרה, אונז וועלן מיר האבן אין די קומענדיגע פרק מ'לייגט צו זעקס ברכות, זעקס מאל תקיעה תרועה תקיעה, דריי מאל זעקס איז אכצן, וסימן לדבר, א סימן האסטו זאלסט געדענקען וואס איז די זאך פון די תרועות, זאלסט נישט מיינען צו ס'איז, קען מיינען אז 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 שמונה עשרה תרועות מיינט אכצן מאל שרייען. סימן לדבר זאלסט וויסן פונקטליך וואס מיינט תרועות התראות יריחו. נו, די גמרא מסביר ויריחו שופרות הוו, אין יריחו איז דאך געווען שופרות, און ווען און ותיובתא איז דאך א איז דאך א קשיא למאן דאמר לויט די מאן דאמר וואס ס'האלט אז דאס וואס שטייט אין די משנה מה אלו יתירות אלא שבאלו מתריעין אז דאס מיינט בעננו. אלא וועט ער ענטפערן אזוי, בשופרות דכולי עלמא לא פליגי דקרי ליה התראה, יעדער האלט אז ווען די משנה זאגט אז ביי די שבע אחרונות, רחמנות אין די לעצטע זיבן, באלו מתריעין, דאס איז זיכער אז ס'איז מיט שופרות, ווייל כ'האב דאך בפירוש אין די ברייתא וסימן לדבר יריחו, כי פליגי וואס קריגן זיך ארום, צו עננו ווערט אויך אנגערופן התראה אדער נישט, מר סבר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת ער האלט. אז מען קען אויך אנרופן שרייען צום אייבערשטן התראה, קרי ליה התראה, אז מתריעין מיינט התראה, און מר סבר לא קרי ליה התראה, רב יהודה האלט אז וואס? אז ווען מען שרייט מיט די מויל איז דאס נישט קיין התראה, במילא רעדט מען נאר פון שופרות. איז למאן דאמר בעננו, דער וואס זעצט איין די משנה אז די זיבן תעניות מתריעין בעננו כל שכן בשופרות, און ממילא איז דאך שוין נישט קיין קשיא רחמנות פון. די ברייתא וסימן לדבר יריחו, ולמאן דאמר בשופרות, אבל בעננו לא. בקיצור, אונז האמיר א מחלוקת, וואס מיינט באלו מתריעין, צו ס'מיינט אויכעט בעננו. דאס איז זיכער אז ס'מיינט שופרות. גייט די גמרא פרעגן א קשיא אויף דעם וואס זאגט אז מתריעין מיינט בינינו. פרעגט די גמרא והא תניא אונז האבן דאך געלערנט א ברייתא אז אויף שאר כל מיני פורעניות המתרגשות, לאמיר זאגן ס'קומט אנדערע צרות אויף די וועלט שמעון, נישט די צרה פון נישט רעגענען, כגון חיך, ס'קומט א קרעץ, חגב, ס'קומט א היישעריק, זבוב, א מין פליג, צרעה, יתושין, אדער ס'קומען שלענג און נקדיסון שליח נחשים ועקרבים, לא היו מתריעין, אלא צועקין. נו זעה איך דאך אז די ברייתא מאכט א חילוק פון התראה און צעקה. לא היו מתריעין, אלא צועקין זעליג, איז דאך מיט די צעקה בפה, איז דאך התראה בשופרות, נו וואס זאגסטו פריער אז באלו מתריעין מיינט מיט די מויל, זאגט די גמרא כ'וועל מוזן טאקע זאגן א תנאי ס'איז א מחלוקת התנאים. דער תנא וואס זאגט אז באלו מתריעין מיינט מיט די מויל, דאס איז איין תנא, און דער תנא וואס זאגט מתריעין איז מתריעין איז בשופרות, דאס איז א צווייטע תנא. דתניא מיט א ברייתא על אלו מתריעין בשבת על עיר שהקיפוה גייס, אויב ס'קומען גוים און זיי נעמען איין א שטאט, אדער א נהר וואס הייבט זיך אויף און ס'פארפלייצט, אדער על ספינה המטורפת בים, דאס שיטת תנא קמא, רבי יוסי אומר, וואס מיינט מתריעין דאס איז דווקא לעזרה, מען קען שרייען געוואלד, ראטעוועט, כאפטס אים, אבל לא לצעקה, נו גייט די גמרא במאי, במאי מתריעין בשבת אילימא בשופרות, שופרות בשבת מי שרי, מעג מען דען נעמען א שופר שבת, אלא לאו וואס מיינט ועל אלו מתריעין בשבת, בינינו, און איך זעה די משנה רופט עס אן. וקרי לה התראה, שמע מינה אז ס'דא א תנא וואס וואס האלט קלאר אז התראה ווערט אנגערופן אז די מויל שרייען איז התראה. איז נאכאמאל, פאר אונז גייען מיר ווייטער לאמיר זיך צוזאמנעמען. מחלוקת, וואס הייסט אז די שבע אחרונות איז מתריעין, מה אלו יתירות על הראשונות, אז שבאלו מתריעין אך מנתן, צו ס'איז מיט א שופר צו ס'איז מיט. בינינו. סאו וואס איז די סדר אויב ס'רעגנט נישט אין ארץ ישראל בה"ב? קודם בה"ב פאר די פאר די תלמידי חכמים, נאכדעם בית דין גוזר א בה"ב, נאך א בה"ב, און נאכדעם שבע אחרונות. צוזאמען וויפיל? דרייצן. דריי מיט דריי מיט זיבן. גייט די גמרא פארציילן, גייט די גמרא שמועסן צו מ'מעג צולייגן נאך תעניתים. בשני דרבי יהודה נשיאה, אין די יארן פון די הייליגע רבי יהודה נשיאה, א אייניקל פון רבינו הקדוש, הוה צערא איז געווען א א צרה. וואסערע צרה איז געווען? ס'איז געווען א צרה, נישט נאר עס האט נישט גערעגנט, ס'איז געווען א צרה, עפעס א גזירה איז געווען, דף י"ד עמוד ב', גזר האט די הייליגע רבי יהודה נשיאה גוזר געווען תלת עשרה תעניות, א בה"ב מיט א בה"ב מיט נאך זיבן, ולא איעניה. איז נישט געהאלפן געווארן. סבר למגזר טפי האט ער געוואלט צולייגן נאך תעניות. אמר ליה רבי אמי, האט רבי אמי געזאגט פאר רבי יהודה נשיאה, ניין, הרי אמרו מ'האט דאך געזאגט אין מטריחין את הציבור יותר מדאי. די חכמים האבן איינגעלייגט, איינגעשטעלט בה"ב מיט בה"ב מיט זיבן, מ'לייגט נישט נאך. דאס איז זיין שיטה. אמר רב אבא בריה דרב חייא בר אבא. רב אמי דעבד, דאס וואס רב אמי האט גע'פסק'נט לגרמיה הוא דעבד, ער האט נישט געוואלט פאסטן מער, האט ער געזאגט אז מען קען נישט מער, ער האט זיך אינזין געהאט, אבער ס'איז נישט אזוי, אלא הכי אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, לא שנו, ס'איז נישט געזאגט געווארן דאס וואס אונז האבן געהאט אין די משנה, אז אויב מען פאסט בה"ב מיט נאכאמאל בה"ב מיט נאכאמאל זיבן און ס'רעגנט נישט, פאסט מען נישט מער, דאס דווקא ווען ס'רעגנט נישט, אלא לגשמים, אבל לשאר מיני פורעניות, מתענין והולכין עד שיענו מן השמים, פאסט מען און מען פאסט ביז מען ווערט געענטפערט פון הימל. תניא נמי הכי האט מען אזוי געלערנט א ברייתא, כשאמרו שלש וכשאמרו שבע, לא אמרו אלא לגשמים, דאס וואס אונז לערנען בה"ב מיט בה"ב מיט זיבן, דאס איז נאר פאר רעגן, אבל לשאר מיני פורעניות מתענין והולכין עד שיענו. נו פרעגט די גמרא לימא תיהוי תיובתא דרבי אמי, האב איך דאך א בפירוש'ע ברייתא קעגן רבי אמי איז דאך א תיובתא, אמר לך רבי אמי ניין, תנאי היא, איך וועל טרעפן א תנא צו מיר אויכעט, דתניא אין גוזרין יותר משלש עשרה תעניות על הציבור, לפי שאין מטריחין את הציבור יותר מדאי, דברי רבי, רבי האלט אז וואס? מען מאכט קיינמאל נישט מער ווי דרייצן, רבי שמעון בן גמליאל אומר לא מן השם הוא זה, נישט דאס איז די טעם אז מען לייגט נישט מער ווי דרייצן תעניות אברהם שמעון, אלא מפני שלא י אלא מפני שיצא זמנה של רביעה, אז דו האלסט די חשבון פון ראש חודש כסלו א בה"ב און נאכדעם נאך א בה"ב האלט מען שוין ווי מאנטאג דאנערשטאג איז א וואך נו, סאו בה"ב בה"ב האלט מען שוין ווי. האלט מען שוין אינמיטן טבת, לייג צו נאך זיבן תעניות וואס לויפט מאנטאג דאנערשטאג מאנטאג דאנערשטאג, האלט מען שוין נאכדעם נאך ווינטער, ס'איז אריבערגעגאנגען די צייט פון רעגן, סאו יעצט האלט שוין, שוין נישטא קיין ענין צו בעטן יעצט און צו פאסטן, קומט אויס רבי האלט אז איבעראל. סאו קען זיין אז דער רבי אמי גייט ווי שיטת רבי. סאו די צייטן פון רבי יהודה נשיאה איז דאך געווען א צרה חוץ רעגן, האט רבי אמי געזאגט מאך נישט מער ווי דרייצן ווייל ער גייט ווי שיטת רבי. יעצט וועלן מיר זעהן וועגן די ענין פון ותן טל ומטר, ס'איז דאך דא פלעצער וואס גייט אנדערש ווי ווי שלחו ליה בני נינוה לרבי, די מענטשן פון נינוה האבן געשיקט צו רבי, כגון אנן, מענטשן ווי אונז דאפילו בתקופת תמוז בעינן מיטרא, כ'ווייס איך האב דא א תלמיד וואס וואוינט אין אין ווי וואוינט ער? ארגענטינע, יא דארט איז דאך פארקערט, שלום יצחק, איך האלט אינמיטן רעדן מיט אים אינמיטן זומער, איך זיץ אין קעמפ, ס'איז הונדרעט דעגרי, זאגט ער מיר ביי אונז פריזט מען פאר קעלט, יעצט שנייט, סאו אין ארגענטינע ווען דא איז ווען דא איז זומער דארפן זיי אויך רעגן, דארט איז דאך ביי זיי דאך נאך אלץ ווינטער. א משל פון נינוה, לאמיר זאגן א פלאץ וואס זיי דארפן דאך אפילו בתקופת תמוז בעינן מיטרא, היכי נעביד, וויאזוי פירן זיי זיך ביי ותן טל ומטר, כיחידים דמינן, איז עס אזוי ווי א יחיד, לאמיר זאגן א יחיד, ער וויל ס'זאל רעגענען אינמיטן אינמיטן זומער, האט ער א רעכט עפעס צו בעטן ותן טל ומטר? ניין. אדער או כרבים דמינן, כיחידים דמינן, זאג איך אז וואס, אויב א מענטש וויל לאמיר זאגן רעגן אינמיטן ווי א צווייטע צייט איז ביי שומע תפילה, ביי שומע תפילה קענסטו בעטן וואס דו ווילסט, קענסט אבער נישט זאגן ותן טל ומטר ביי ברך עלינו, או כרבים דמינן, ובברכת השנים. שלח להו האט רבי צוריק געשיקט כיחידים דמיטו ובשומע תפילה. מענטשן וואס דארפן רעגן אינמיטן, מענטשן וואס דארפן רעגן אינמיטן זומער, אז זיי ווילן בעטן רעגן, בעטן רעגן ביי שומע תפילה, קענסט נישט בעטן רעגן ביי ברך עלינו. פרעגט די גמרא מיתיבי, איך דיך פרעגן א קשיא, אמר רב יהודה, אימתי, ווען זאג איך אז מען מאכט, אויב ס'רעגנט נישט מאכט מען א בה"ב מיט נאך א בה"ב מיט די אלע זאכן, דאס איז בזמן שהשנים כתיקונן, ווען מען שניידט די ווייץ ניסן און מען פלאנצט איין תש חשוון. וישראל שרויין על אדמתן, אלעס גייט אזוי ווי עס דארף צו זיין, אבל בזמן הזה וואס אלעס איז פארדרייט, הכל לפי השנים ווענדט זיך אלץ לויט די יארן, דאס טייטש ס'איז דא צייטן וואס מען הייבט אן צו פאסטן אפילו פאר חודש כסלו, איז דא, ווייל ס'ווענדט זיך, די זעלבע זאך הכל לפי המקומות, ס'דא פלעצער וואס דארף האבן רעגן אפילו זומער, הכל לפי הזמן, איז זעה איך דאך בפירוש פון דא אז ס'איז יא דא צייטן וואס מ'מעג זאגן ותן טל ומטר אפילו. זומער אמר ליה מתניתין רמית עליה דרבה, דו פרעגסט א ברייתא אויף רבי, רבי תנא הוא ופליג, רבי קען קריגן, נו למעשה מאי הוי עלה, רב נחמן אמר בברכת השנים אז זיי בעטן דעם אייבערשטן ביי ברכת השנים, רב ששת אמר בשומע תפילה והלכתא בשומע תפילה. מען הייבט אן א פרישע, יא פארשטייסט נחמן נתן? אז וואס? אז אפילו מענטשן וואס וואוינען אין א פלאץ וואס דארט דארף מען רעגן זומער, בעטן נישט קיין ותן טל ומטר, נאר בשומע תפילה קענען זיי בעטן א ברכה פון רעגן. מען הייבט אן א פרישע גמרא, סרולי, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז אין די לעצטע זיבן תעניות איז בית דין מאכט מען מאכט צו אלע געשעפטן, אבער ס'איז געשטאנען בשני ווען מען פאסט מאנטאג מטין עפנט מען אביסל אויף די געשעפט עם חשיכה ווייל מען דארף זיך קענען אויספאסטן, און בחמישי כל היום מפני כבוד השבת. איבעיא להו, היכי קתני, צו מיינסטו צו זאגן בשני מטין עם חשיכה, ובחמישי איז מטין כל היום. העלא? פארשטייסט די קשיא? שטייט צוויי זאכן שייע. שטייט מטין. וואס איז די צווייטע זאך? מטין. וואס מיינט מטין? נחמן. מטין מיינט מען עפנט נישט אויף געהעריג די טיר פון די סטאר, מען עפנט אויף א האלבע טיר. און נאכדעם עם חשיכה מיינט נאכמיטאג. אבער בחמישי כל היום, כל היום וואס? כל היום געהעריג? אדער כל היום מטין? אינעווענדיג. היכי קתני בשני מטין עם חשיכה בחמישי כל היום מפני כבוד השבת אבער מ'טאר נישט געהעריג עפענען די טיר, או דילמא בשני מטין און בחמישי פותחין כל היום כולו מ'קען עפענען אינגאנצן די טיר. תא, קום, שמע און הער. וואלווי ביסט שוין געקומען צו די כוחות פון די נסיעה? אזוי שנעל? דתניא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, בשני מטין עם הערב, מאנטאג עפנט מען די געשעפט האלבוועגס, אזוי לאמיר זאגן אז א זייטיגע טירל עם הערב, ובחמישי פותחין כל היום כולו מפני כבוד השבת, ווי שטייט דאך בפירוש דא, פותחין, פותחין מיינט מען עפנט אויף די טיר אינגאנצן. היו לו שני פתחים, לאמיר זאגן איינער האט צוויי טירן, פותח אחד איינס עפענט אויף ונועל אחד איינס האלט פארמאכט, היה לו איצטבא כנגד פתחו, האסט א סטעפ, א טרעפ פארן. איז אפילו מאנטאג פותח כדרכו ואינו חושש, פארוואס? ער דארף נישט מורא האבן אז ער וועט מצער זיין, לאמיר זאגן, וואס די גאנצע זאך? אז וואס מרדכי? הא? ויצטערו, זאגט רש"י. איינמאל דו האסט אינו נראה כל כך, קומט נישט ארויס קיין צער פאר זיי. ס'איז געשטאנען, מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן. ס'איז געשטאנען אין די משנה, איינמאל ס'גייט אריבער די זיבן, און ס'האט נאך אלץ נישט גערעגנט, איז ממעטין משא ומתן, מ'מאכט ווייניגער משא ומתן, און מ'מאכט אויך ווייניגער בנין און נטיעה. תנא האט געלערנט א ברייתא, בנין מיינט נישט זאגן אז מ'טאר נישט בויען, מיינט בנין של שמחה. מ'טאר נישט בויען א זאך וואס ברענגט שמחה, ווייל מ'דארף דאך פשוט נאר ממעט זיין אין זאכן פון שמחה. נטיעה איז אויך מיינט נטיעה של שמחה. איזהו בנין של שמחה זה הבונה בית חתנות לבנו, ער בויט א בית חתנות, רש"י זאגט לעשות חופתו. ער בויט א פלאץ צו מאכן א חתונה, איזהו נטיעה של שמחה זה הנוטע אברנקי של מלכים, ער פלאנצט איין א בארנעקע, זאגט רש"י, שכך היו נוהגין כשנולד בן למלך, ווען ס'ווערט געבוירן א קינד פארן קעניג, האט מען איינגעפלאנצט א בוים לשמו, ויום שמוליכין אותו מאכט מען א בענקל פון די ביימער, אדער אילן גדול המיסך על הארץ לטייל תחתיו, ביימער פון שמחה. אויך דארף מען אכטונג געבן בשאלת שלום. תנו רבנן, חברים תלמידי חכמים אין שאלת שלום ביניהם מען גריסט זיך נישט. עם הארצים וואס קומען דיך גריסן מחזירין להם דארף מען זיי ענטפערן בשפה רפה ובכובד ראש, אז נישט וועלן זיי מיינען אז דו ווילסט נישט גריסן אדער ביסט צוקריגט. והן מתעטפין ויושבין כאבלים, און די תלמידי חכמים זיצן אזוי מתעטפין ויושבין כאבלים כמנודים, אזוי ווי דערווייטערטע כבני אדם הנזופין למקום עד שירחמו עליהם מן השמים. גייט די גמרא זאגן וויאזוי דארף מען זיך פירן אין א צרה. אמר רבי אלעזר אין אדם חשוב רשאי ליפול על פניו, ווען מען מאכט א יום תפילה טאר א חשוב'ע מענטש זיך נישט מבזה זיין זיך אראפווארפן אויף דער ערד און פאלן אויפן פנים, ווייל קען זיין קען זיין ער וועט נישט געהאלפן ווערן, מען וועט אים נישט ענטפערן, וועט ער פארשעמט ווערן. אלא אם כן אויב איז ער אזא גרויסער מענטש אז מען ווייסט אז ווען ער ווארפט זיך אראפ אויף דער ערד און ער און ער און ער פייניגט זיך נענה כיהושע בן נון, דעמאלטס מעג ער, ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט פאר יהושע ויאמר ה' אל יהושע קום לך למה זה נופל על פניך, אבער סתם אזוי. רש"י זאגט שאם לא יענה יחרפהו. ואמר רבי אלעזר נאך א מימרא פון רבי אלעזר אין אדם חשוב רשאי לחגור שק, טאר זיך נישט אנטון א זאק אלא אם כן נענה כיהורם בן אחאב, אז מען ווייסט אז ער איז אזוי גרויס, שנאמר ויהי כשמוע המלך את דברי האשה ויקרע את בגדיו ויעבר על החומה וירא העם והנה השק על בשרו, די זעלבע זאך, א חשוב'ער מענטש איז זיך מבזה און ער ווערט נישט געענטפערט, איז א בזיון פאר אים. א דריטע מימרא ואמר רבי אלעזר לא הכל בקריעה ולא הכל בנפילה, נישט יעדער מענטש ווען ער ווען ער צערייסט זיך די קליידער ענטפערט מען אים, און נישט יעדער מענטש ווען ער פאלט אויפן פנים ענטפערט מען אים. משה ואהרן זענען געהאלפן געווארן בנפילה, יהושע וכלב האט דער אייבערשטער געהאלפן בקריעה. משה ואהרן בנפילה דכתיב ביי די פרשה פון מרגלים ויפל משה ואהרן על פניהם, און יהושע וכלב שטייט ויהושע וכלב בן יפונה קרעו בגדיהם, טייטש יהושע און כלב זענען נישט געווען אזוי חשוב ווי משה און אהרן, זיי האבן געמוזט צערייסן די קליידער כדי צו געהאלפן ווערן. מתקיף לה רבי זירא ואיתימא רבי שמואל בר נחמני, ווען ס'שטייט ווען יהושע, וואס שטייט אין די פסוק? ויפל משה ואהרן, יא? אין די נעקסטע פסוק שטייט ויהושע וכלב קרעו בגדיהם, וואס איז די ו'? ווען ס'שטייט יהושע אן א ו', דעמאלטס פארשטיי איך אז וואס? אז יהושע איז נישט געפאלן אויפן פנים. השתא השתא דכתיב ויהושע. הא? ניין. איז הא והא עביד אז. זיי האבן געטון ביידע. נו. מרדכי, וואס איז די קשיא? ס'איז יא א קשיא. ס'איז א קשיא אויף די חלק אז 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 קריעה אליין זענען זיי געהאלפן געווארן זעהט אויס. נישט אזוי. ביידע האבן זיי געדארפט טון. ואמר רבי אלעזר לא. זיי האבן נאך אזא גמרא. לא הכל. נישט אלע אידן ווען משיח וועט קומען ס'וועט זיין די גאולה עלן האבן די זאך פון קימה ולא הכל בהשתחוויה. מלכים, די מלכים עלן מקבל פנים זיין בקימה, און די שרים. וועלן זיין בהשתחוואה, ווייל שטייט כה אמר השם גואל ישראל קדושו, דף ט"ו, לבזוי נפש, למתעב גוי, לעבד מושלים, זאגט רש"י לישראל הבזויים ומתועבים ועבד מושלים בהם, דאס אלס גייט ארויף אויף די אידן, וואס בשעת יעצט אונז זעמער אין גלות, זעמער אונז פארשעמט, און די פעלקער זענען אונז מבזה, און מען נוצט אונז פאר עבדים, לבזוי נפש, למתעב גוי, לעבד מושלים, מלכים יראו, די קעניגן וועלן זען די שיינקייט פון די אידן וקמו, און ושרים בהשתחוויה, שטייט שרים וישתחוו, די זעלבע קשיא, מתקיף לה רב זירא ואיתימא רב שמואל בר נחמני, אי הוה כתיב ושרים ישתחוו, איז כדקאמרת השתא כתיב שרים ו, האסט דאך די ו' וואס איז איז דאך הא והא עביד, קומט אויס אז ס'זאל זיין סיי קימה און סיי השתחוויה. אמר רב נחמן בר יצחק אף אני אומר לא הכל, נישט יעדער וועט זוכה זיין צו אורה אין עולם הבא, ולא הכל לשמחה. צדיקים וועלן זוכה זיין לאורה וישרים וועלן זוכה זיין לשמחה. צדיקים לאורה דכתיב אור זרוע לצדיק, ולישרים שמחה דכתיב ולישרי לב שמחה, הדרן עלך האבן מיר זוכה געווען צו ענדיגן פרק מאימתי, ברוך השם האבן מיר געלערנט א דף גמרא, און איך וויל מחזק זיין די מלמדים, אונז שטייען מיר יעצט פאר יום טוב חנוכה, לייגטס אריין אין די קינדער די הייליגע חנוכה, די הייליגע אמונה, די יוונים האבן געוואלט איין זאך ארויסנעמען פון די אידישע קינדער, דא טבע, מקרה, מזל, נישטא קיין אמונה. די יוונים האבן נישט געוואלט הרג'נען די אידן. יעצט לאמיר ענק לעבן, קום, קומטס אין טיאטער, קומטס וואטשן מאוויס, קומטס, קומטס שפילן, לאמיר זיך אויסמישן, לאמיר, לאמיר זיין צוזאמען. וואס, וואס עפעס דא אידן, גוים, טמא, טהור, לאז אפ אלעס צוזאמען. און די הייליגע צדיקים, די הייליגע חשמונאים, זיי זענען געקומען און זיי האבן זיך מלחמה געהאלטן, ניין, ס'איז יא דא א באשעפער, ס'איז יא דא אידישע קינדער, ס'איז יא דא תורה, ס'איז יא דא אמונה, ס'איז יא דא טהרה. דאס דארף מען אריינלייגן אין קינדער פון פון קליינווייז אן, ס'איז דא א באשעפער, און זינג מיט זיי א מחיה ציצית, און א מחיה מזוזה, און א מחיה קאפל, און א מחיה פאות, און א מחיה, א מחיה חנוכה, און א מחיה מנורה. א מלמד איז א גרויסע אחריות, א מלמד. א גרויסע אחריות. איך הער זאגן ביסט געווען מלמד איין טאג, משה שמואל. נו? קינדער האבן דיך אויסגעהערט? הא? א גרויסע זאך צו זיין א מלמד. אויבן אין הימל זענען מלמדים מורא'דיג מורא'דיג חשוב. וואלווי קענסט אויך זיין א מלמד. ווייסט וויאזוי? לאמיר זאגן דו ארבעטסט א גאנצע וואך, ס'קומט שבת, איך ווייס נישט וואו דו וואוינסט, איך ווייס נישט ווער ס'מאכט דארט אין דיין בית מדרש עפעס, צו מ'מאכט בכלל, ברענגסט אפאר פרייזעס, נעמסט צאם די קינדער, מוצאי שבת, מ'גייט מאכן אבות ובנים, מ'גייט מאכן א חברת תהלים. ווען מ'רעדט פון מלמדים מיינט עס נישט דווקא א מלמד פון צופרי ביז ביינאכט, טוה מיט אידישע קינדער. עס קומט א לאנגע שבת נאכמיטאג, קום. מען זאגט פאר דיין קינד לייג א צעטל אלע קינדער קומען זיך צוזאם איך גיי זיי פארציילן א מעשה. איך גיי זיי פארציילן עפעס א שיינע זאך פונעם אייבערשטן. אדער מוצאי שבת. יעדער קען זיין א מלמד. וואס מען קען טון מיט קינדער, צוזאמנעמען קינדער און רעדן רעדן צו זיי פון אמונה. בפרט דא אין חדר, כ'האף אז די חדר איז נאך א א ברסלב'ע חדר. כ'האף ס'איז נישט געבליבן אזוי טרעדישענעל, מ'האט עס געעפנט יארן צוריק ווען מ'איז געווען אזוי, מ'האט געוואלט האבן א חדר פון אמונה, יעצט איז עס שוין געבליבן אזוי. ס'האט נאך מיט ברסלב?